Jumpa lagi di Air Channel. Di video kali ini saya akan review sebuah RAM ya, RAM dari Kingston, yaitu Fury Impact. Nah, untuk bentuk RAM-nya seperti ini ya. Untuk RAM-nya seperti ini. Ini adalah RAM dari Kingston yang tipenya Fury Impact. Nah, ini RAM-nya 8GB DDR4 dan akan saya coba untuk pasangkan ke laptop saya, yaitu ROG GL503. Laptop saya ROG 503 Strix. Nah, di ROG ini ada semacam tempat kompartemen khusus untuk upgrade RAM maupun hard disk dan juga SSD. Nah, seperti ini ya. Jadi saya akan coba buka slot karetnya. Kita buka. Bukanya pelan-pelan ya, karena takut patah. Nah, ini ada, kalian lihat ya, ada 3. Ada satu untuk RAM, satu untuk hard disk, dan satu untuk SSD. Ya, jadi kita bisa ganti hard disk di sini ataupun SSD. Yang saya akan ganti di sini, yang saya akan pasang di sini adalah RAM. Jadi RAM-nya ini udah ada. Ini adalah slot untuk tambahan. Saya buka dulu RAM-nya. 8GB Kingston. Kingston Fury Impact. Lihat ya, dia pasangnya nggak boleh harus benar-benar pas. Oke. Seperti itu ya, baru tutup lagi. Lagi dengan cara menghidupkan laptopnya, hidupkan langsung laptopnya. F2 untuk masuk ke BIOS. Ini laptop saya ini sudah 5 tahun ya, jadi sudah seharusnya saya upgrade agar dapat digunakan dengan nyaman ya, karena laptop udah 5 tahun tuh biasanya sudah ketinggalan zaman dan juga banyak ketinggalan lah gitu ya, sehingga untuk segala aplikasi tentu akan berat gitu jika tidak kita upgrade. Kayaknya saya coba upgrade RAM dan SSD-nya, karena laptop saya ini belum pakai SSD. Ya, setelah dipasang RAM-nya ya, jadi terlihat di sini memori 16.384 MB atau 16 GB ya. Jadi setelah diinstal maka dia sudah upgrade ya RAM-nya ya, jadi 16 GB. Nah, ini RAM yang saya install yaitu adalah Kingston, RAM Kingston Fury Impact ya, Kingston Fury Impact ya, 8GB. Jadi dia yang seri Fury Impact. Ini memang untuk gaming ya, Fury Impact ini. Kebetulan support di laptop saya ya. Hati-hati kalau menginstal RAM karena ada beberapa frekuensi yang tidak support atau tidak support dual channel ya. Jadi pastikan dulu laptop Anda support ketika RAM-nya di-upgrade, dan upgrade itu juga ada batasnya ya.
Sebenarnya saya bisa ngupgrade ke ukuran yang lebih besar, 24 GB, cuma karena di sini juga harganya cukup mahal ya RAM-nya ya, Kingston Fury Impact ini, sehingga saya putuskan untuk upgrade ke 16 GB saja, dari 8 GB ke 16 GB. Demikian informasinya, semoga bermanfaat. Terima kasih.